Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyim nyob los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev taub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab dej uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyim nyiab los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom zeb tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tas zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov ces nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib ya ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus pem nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los mus hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb los ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus haus tej nqaij tha mab das xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas Tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hau hau siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias ua cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas cov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas Tub txawm hais rau Tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlu dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab tsaws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas Tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no Tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau Tub hais tias, Me Tub, ua cas Tub Tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces Tub txiv txawm kom Tub piav qhia rau uas Tub txiv ntag no no. Ces Tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau Tub txiv ces ua cas raws li Tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces Tub txiv txawm hais rau Tub tias, Me Tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces Tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub Tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces Tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas Tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau Tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab Tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntu, hais zom zaws hais tias Tub nkawd mus tua tau niag kauv hau tsis siav los li no. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj Tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom Tub thiab Tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov poj koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawm. Ces txawm hais li no rau uas Tub thiab Tshaj nkawd ob leeg txiv ces Tub thiab Tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj ywm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces Tub txiv mas yeej tsis tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog Tub, Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd oob nqov ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag, thaum ua cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag thov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqa nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem ua tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb uas tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawv tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraud zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim tub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceeb rooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv uas ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog, ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces zoo li tub niam cia li tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces tub niam yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj yuav sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo li tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tam li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj no pob sab nraum uas dej lag zeb pob sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkawd, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov hais tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj, ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhuas xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no tub tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhuas ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no na. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv ua cas ua hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsw loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis pom txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsw loj pem lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog, mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam nrog leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab, nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no na. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb cug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom qhov xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob ho ho riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zov nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua dog ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug yuav heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lus. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yog tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab hauv zos ua tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj, ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntawm kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces Tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas Tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no na. Ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa na haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa na haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces ub, yawg Nkias Tub raug dab moom lauj, yawg Nkias Tub mus txawm cia li ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces ub, pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces ub, pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub npam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Ub, pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los mus raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv uas mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Tus poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj uas thaum yawg Nkias Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd. Tshuav kiag tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg yawg Nkiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau yawg Nkiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb ntawd Tshaj ces ua cas Tshaj ntsia yawg Nkiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw tiag tiag tas zog lauj. Yawg Nkiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li lub niag txiv zwg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib dub ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkiag Tub txawv tas npaum no lawm lauj. Ces Tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau yawg Nkiag Tub ces Tshaj txawm hais rau yawg Nkiag Tub hais tias, Nkiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib puag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau yawg Nkiag Tub ces yawg Nkiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces yawg Nkiag Tub twb paub hais tias ntshe Tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas yawg Nkiag Tub yeej paub hais tias yawg Nkiag Tub txawm txawv lawm lauj, zoo li yawg cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces yawg Nkiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe Tshaj paub lawm lauj. Ces yawg Nkiag Tub yeej tsis tos Tshaj li ces Tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces yawg Nkiag Tub cia li khiav los mus puag tim teb Xa Nas Haij lawm no lauj, cia li los mus nrog yawg Nkiag Tub mus poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces yawg Nkiag Tub los kiag zaum ntawd ces yawg Nkiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no Tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkiag Tub txiv twb laus laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag, rov tom Nkiag Tub dev no ua cas yeej mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkiag Tub tseem hluas hluas xwb tab sis mas Nkiag Tub mas niag haus haus yeeb thiab li liam txwv lawm ces laus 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 tshaj Nkiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkiag Tub mus rau puag tim teb Xa Nas Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pawv Nkiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm lauj, qhov twg qhov twb du lug lawm ces Nkiag Tub txiv cia li zuaj zog peb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkiag Tub ntag lauj. Niag poj phim nyuj vais no coj Nkiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud lauj. Ces Nkiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog yawg Nkiag Tub ntag no lauj. Tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas Tus paub yeej yog tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub no, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yug kiag tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Na Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yug kiag tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yug kiag tub ces los mus ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ua thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib niag yawg Hmoob los tas zog ho tes taw ntsej muag daj rhuv ho tuaj tuaj plaub tas zog rau tes tuaj taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus. Es lawv tsis muaj yeeb rau haus txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pos hniav mas daj rhuv ho muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ua thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias, Ua, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm, los hais li ntawd ces ntshe Nkiag Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Nkiag Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkiag Tub los ntag no lauj. Nkiag Tub los mus hais rau Tshaj tias, Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub, es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv raws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkiag Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces ua hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlawv xyab tsawm kiag Nkiag Tub ntag no no. Tsov tom Nkiag Tub dev Nkiag Tub liam txwv, tsov tom dab Nkiag Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm. Es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsim teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlawv xyab cem Nkiag Tub li no ntag lauj. Ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj. Ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkiag Tub lub suab hu rov puag tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkiag Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus, tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkiag Tub dab no los lawm xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hu kiag Tshaj lawv tus hlob tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hu kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tswm plav tooj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkiag Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais ub ciab hauv ntxi ko nyas saum uas Tus niag hmab ua ntawd los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug xyov ces, kub suab ces yog suab Nkias Tub tab sis mas ua cas niag xyov tsis yog Nkias Tub lawm. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhov txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub no lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsaug, Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawj kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tam tseeb cov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los, los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li uas sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws tsov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los, Nkias Tub mas twb mus ciaj dab los tiag tiag lawm. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais quaj mos, ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm kheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm lauj. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv yuav mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias nws poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem yuav los tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe nws poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg, nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg, dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm, thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Tab sis mas txawm li cas los xij, hnub no kuv muab zaj ntawm no coj los tham, txawm hais tias kuv ho tham tau ua tab ua tauv xwb los nej sawv daws ho txhob xav li cas rau kuv thiab. Hnub no ces kuv zoo siab uas mas tus yawg Pub Thawj no yog ib tug yawg uas txawj khawv koob nyob rau sab Mus Loob los sis yog nim no peb hais tias Luam Phab Npas ntawd. Lub caij nyoog ntawd lawv nyob rau sab teb chaws Phaj Thaub los sis yog teb chaws Phaj Npaj ntawd. Mas lub tsam thawj ntawd lawv nyob rau ob lub zos no sawv daws yeej puav leej yog nyob puab nrog cov co thiab cov Pub Thawj thiab Hmoob yeej nyob ua ke sib txuas pes ntxaws na. Tiam sis feem coob mas yog cov Hmoob nyob rau sab Phaj Thaub ntau, ho cov co thiab cov Pub Thawj nyob rau sab Phaj Npaj ntau. Ces ob lub zos no yeej nyob tsis sib deb deb pes tsawg, tuaj ntawm sab Phaj Thaub tuaj mus rau Phaj Npaj ntawd yog koj muaj kwv tij neej tsa nyob rau sab Phaj Npaj ces yeej tsis ntim mov li, koj yeej mam li tuaj mus noj su nram Phaj Npaj los tau, ho cov tuaj nram Phaj Npaj tuaj los yog muaj kwv tij neej tsa nyob rau sab Phaj Thaub ces yeej tsis ntim mov tib yam nkaus, tuaj mus noj su pem Phaj Thaub los yeej tau li no na. Ces ob lub zos no mas yeej tsis sib deb os. Ces cov Pub Thawj cov Nplog uas nyob rau sab, cov Pub Yib uas cov co uas nyob rau sab Phaj Thaub ntawd, Phaj Npaj ntawd mas yeej paub cov Hmoob nyob pem sab Phaj Thaub pem no, ho cov Hmoob pem no los yeej paub cov Pub Thawj cov co uas nyob rau sab Phaj Thaub, sab Phaj Npaj sab nrad. Sawv daws yeej sib paub, yeej nyob ua kwv ua tij, sawv daws yeej sib haum no na, lub caij nyoog ntawd nyob rau sab teb chaws ntawd. Ces cov Hmoob uas nyob rau ntawm sab Phaj Thaub ntawd lawv txawm tuaj mus ua tau ib co teb sab teb chaws no lawv hu ua Ntoo Tawg no, cov Hmoob uas nyob rau sab Phaj Thaub lub caij nyoog ntawd lawv hu ua Ntoo Tawg no. Nyob rau ntawm Ntoo Tawg no mas mus ib nyuag qhov yog hais tias koj rau siab ntso mus tuav rawv mov ntawm tes li lawv hais, tsaus ntuj los tsoo rawv tsau tuav ntawm tes, mus ib tsam koj nkees koj mam li pw xwb no mas yuav yog thaj tsam li ib hnub thiab ib tav su kev ces poob thav rau ib sab ib ntswj zoov uas lawv hais tias yog tsua dawb los sis yog pham theeb ntawd. Ho yog hais tias koj mus li uas koj raws ib tug tsiaj zoo nqaij no ces es koj yeej ntshai tsam tus tsiaj ntawd hnov yus ntxhiab los sis pom yus thiab no ces yuav mus li peb hnub los yog plaub hnub ke ntawd no na, raws li cov laus tham. Mas qhov uas lawv muab qhov no los mus sib piv tham ua dab neeg tseg no mas vim yog yeej muaj qhov xwm txheej no ua ntej sawv daws thiaj li tuaj mus rau sab pham theeb ntawd los sis yog tsua dawb ntawd. Ho yog tsis muaj tej qhov zoo li no tej zaum lawv yuav tsis tuaj rau sab pham theeb los sis yog tsua dawb ntawd los yeej muaj tau no na, rau qhov lub caij nyoog ntawd tuaj ntawm lawv zos Pham Thaub ntawd tuaj rau sab pham theeb no yeej deb. Ces thaum uas cov Hmoob nyob rau ntawm sab Phaj Thaub no lawv tuaj mus ua teb rau nram Ntoo Tawg, ces txawm muaj ib tug nyuj qus no na, lub teb chaws uas Phaj Thaub ntawd mas tas niaj tas txwv. Cov laus lawv tham mas hais tias sab teb chaws Phaj Thaub thiab Phaj Npaj no mas ib txwm muaj tsiaj heev no na, nyuag kauv nyuag npua teb tej tsiaj noj uas yus nrhiav los mus noj hauv vaj hauv tsev xwb ces yeej tsis txhawj noj nqaij txhua pluas li ntag. Thaum uas sawv daws nyob rau sab Phaj Thaub Phaj Npaj uas xyoo 60, 50 tawm ntawd, mas lub teb chaws no muaj tsiaj npaum li no, tiam sis cov Hmoob uas nyob rau sab Phaj Thaub hais na, lub tsam thawj ntawd nyob rau ib cheeb tsam ntawm Phaj Thaub Phaj Npaj no mas noj nqaij mas koj yeej tsis txhawj li, tiam sis tus mos lwj thiab tus nyuj qus thiab tus twj kum mas tsis nrog leej twg pom li no na. Lub caij nyoog ntawd koj tsuas hnov luag tej tom tej pem tej mas cav nroo ntws hais tias Tsib Nyuj Qus mas zoo tshuaj npaum ub npaum no xwb, tiam sis tsuas hnov lub ncauj, nim no tsuas hnov luag tham ntawm luag lub ncauj xwb, ho yus yeej tsis tau pom dua ib lub Tsib Nyuj Qus li, hais tias lub Tsib Nyuj Qus zoo li cas li. Tsis tau coj los siv dua hais tias puas yuav zoo tshuaj npaum li luag tham ntawd, tiam sis sawv daws cav heev na lub caij nyoog ntawd. Sawv daws yeej cav heev hais tias Tsib Nyuj Qus mas zoo tshuaj heev li, tiam sis vim yog sab teb chaws no tsis muaj, ces koj los yeej ntshaw kuv los yeej ntshaw na. Hu ua lub Tsib Nyuj Qus no na, cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws lub caij nyoog ntawd. Ces thaum uas lawv tuaj mus ua teb pib ua teb rau nram sab tiaj ntoo tawg nram no ces txawm pom muaj ib tug hneev taw. Tus hneev taw no mas ua li hais ntawd sawv daws yeej tsis tau pom dua nyuj qus ces tsis paub hneev taw nyuj qus ne, cov Hmoob uas nyob sab teb chaws ntawd na. Thaum lawv tuaj mus ua teb tau thawj ob xyoos ntawd ces pheej pom ib tug hneev taw los mus hla lawv cov teb ntawd rov qab rau puag pem tsua dawb phav theeb puag pem lawm. Ces sawv daws pheej tsis paub no na, mus saib tus hneev ntawd mas zoo li tej niag hneev nyuj hneev twm xwb, loj loj li tus hneev nyuj. Tiam sis ho xav tias nyob hav zoov hav tsuag loj li no tsis muaj nyuj na, nyuj twm mas yog puag pem zos xwb, nram teb nram no twb deb lawm mas tsis muaj nyuj. Ces sawv daws pheej tsis xoom xais hais tias tsam yog nyuj qus no na, sawv daws pheej tab hais tias ntshe yog neeg tej nyuj pem tej zej tej zos tej dim tuaj xwb, ces sawv daws pheej nyias ua nyias teb. Nyob nyob tom qab no ces mam li muaj cov laus uas yog yawg Xaiv Tsab lawv cov no lawv tuaj nrog lawv ua teb nram uas ntoo tawg nram no ces twb tau li thaj tsam li ob lub xyoo peb lub xyoo uas thaum lawv tuaj mus pib lawv cov teb nram no dhau los lawm. Ces yawg Xaiv Tsab lawv cov no mas lawv yeej pom pom, ua ntej lawv yuav los nyob rau sab teb chaws ntawd mas lawv yeej pom pom hneev nyuj qus thiab lawv yeej pom pom nyuj qus dua los lawm ces lawv paub na. Ces yawg Xaiv Tsab lawv cov no tuaj ces lawv tuaj pom tus hneev taw no ces lawv paub hais tias tus hneev no mas yog ib tug hneev nyuj qus. Thaum ntawd mas cov Hmoob ua teb nram no mas yeej tsis muaj coob coob pes tsawg, yeej thaj tsam li tsib rau yim ntawd los yog coob kawg ces tsuas thaj tsam li rau xya yim ntawd xwb. Ces thaum yawg Xaiv Tsab lawv tuaj mus pom tus hneev no na, ces lawv mam li nug cov uas tuaj ua teb nram no ces sawv daws mam li tham tias tus hneev no mas yeej pom tau ob lub xyoos dhau los no lawm, yeej pom nyob nyob li 15 rau hnub tej no mas yeej pom ib zaug no na. Tiam sis ua li hais ntawd sawv daws nyob rau sab teb chaws no niag tsiaj coob coob, yog kauv npua teb tej no coob coob ces sawv daws pom tus hneev no los sawv daws tsis nco xav tias yuav yog nyuj qus no na, sawv daws tsuas xav tias ntshe yog neeg tej tsiaj nyeg xwb. Ob peb yig thiab ces ntshe koj cab tuaj kuv cab tuaj los tsis paub thiab ces sawv daws yeej tsis caum. Ces thaum tus yawg Xaiv Tsab lawv tuaj mus pom tus hneev no lawv cov uas lawv paub no tuaj ces lawv mam li hais tias tus hneev no mas yog ib tug hneev nyuj qus na. Ces thaum no ces sawv daws ua li Nplog hais sawv daws mam li auv cai xaij, rau qhov lub caij nyoog ntawd sawv daws yeej hnov hais tias nyuj qus no mas zoo tshuaj heev thiab tsis tas li ntawd los sawv daws tsis tau muaj leej twg pom dua tus nyuj qus no, xav pom no na, xav pom xav tua los mus noj ib zaug saib zoo li cas. Ces thaum ntawd ces sawv daws mam li auv cai xaij rau tus nyuj qus no ces txij ntua thaum ntawd los ces tus nyuj qus no tsis pub lawv pom tus hneev taw kom tshiab khiv li ua ntej thaum yawg Xaiv Tsab lawv tuaj mus pom ntawd li no na. Yeej pub pom thiab tiam sis yog thaum twg koj pom no mas tus hneev taw twb nphob nphob tag kev ntxim li nws twb tsuj tau li tsib rau hnub ze mus rau li 10 tawm hnub tej no lawm, koj pom tus hneev koj twb tsis tshua paub lawm, koj mam li pom xwb, ho yog thaum uas tsuj tshiab khiv ntawd mas nws tsis pub koj pom ib zaug li lawm no na. Txij ntua thaum uas sawv daws pom tus hneev ntawd los na, sawv daws paub hais tias tus hneev ntawd yog nyuj qus los na, ces sawv daws yeej sib ntxhi ruj rawv hais tias yog hais tias hnub twg pom tus hneev no rov qab tsuj tshiab khiv li qub mas raws tua xwb ntag. Ces txawm muaj ib hnub twb ntev no na, hais li ntawd, thaum uas sawv daws ua cov nplej ntawd lub xyoo uas thaum sawv daws tuaj mus luaj teb es pom tus hneev ntawd dhau los cov nplej twb pib txhawv zom zaws ntawd es sawv daws twb tuaj mus las yuav npaj yuav hlais ntawd lawm. Ces txawm muaj ob niam txiv tuaj pem uas zos Pham Thaub pem tuaj, pem uas Phaj Thaub pem tuaj. Ces tuaj yuav luag txog nram ntoo tawg uas yuav luag txog nram sawv daws cov teb nram no, thaum ntawd mas yeej muaj ib co kwv tij lawv yeej pw nram teb nram no, ho ib co mas tseem nyob pem zos. Ces ob niam txiv no tuaj txog ntua sab tim uas ntsia ntsoov tim lawv cov teb tim no ces txawm pom tus hneev no dua no na, pom tus hneev no tsuj tshiab khi ntag. Hnub ntawd los ib nyuag qhov nag ua dau dig tas thiab ces pom tus hneev no tsuj tshiab khi ua dej nro nplig txias txev lawm. Ces tus txiv cia siab heev los. Ces tus txiv thiaj li hais rau tus poj niam tias, Koj niam na, li cas los tus no yuav tsum yog tus nyuj qus uas peb pheej tham tham ntawd ces txhis xwb os, twb tsis pub hnov nrov no na. Ua no hlob lawv pw tim teb tid ces koj ev me nyuam tso thiab tua ob tug me nyuam no tes. Thaum ntawd mas ob niam txiv no muaj peb tug me nyuam, ob tug mas tab tom zoo tua tes tuaj mus teb, ho ib tug mas tseem ev nraum caj qaum xwb. Koj ev tus me nyuam thiab tua ob tug hlob no tes tso, nej mus tim teb tso, kuv khiav khiav rov qab lawm pem zos tso, mus caum uas hlob Xaiv Tsab thiab mus npaj phom tso tuaj tej zaum peb yuav mus raws tus nyuj qus no na. Ces tus txiv txawm hais li ntawd rau tus poj niam ces tus poj niam thiaj tuav ob tug me nyuam tes ces muab lub nra txo kiag rau ntawm uas qhov uas pom tus hneev nyuj qus ntawd. Ces tus poj niam tuav ob tug me nyuam tes thiab ev tus me nyuam tus yau ntawd ces sawv daws tuaj mus tim teb lawm. Ces tus txiv ceev nrooj los mus rau pem zos pem no ces thiaj li los hu tau hlob Xaiv Tsab lawm. Tus hlob Xaiv Tsab no mas yog ib tug neeg tes taw npag muaj zog, thiab tus hlob Xaiv Tsab no mas tos nws ho paub txog tej ntawd los nws yeej txawj ntau yam na, tsuas yog hais tias nws tsis txawj tej khawv koob ua phem tua neeg li ub li no ntawd xwb os. Txhua tsav txhua yam lwm yam mas nws yeej txawj os. Thiab tus hlob Xaiv Tsab no mas muaj ib tug taum xob, sawv daws pheej hais tias yog taum xob tooj no lub caij nyoog nyob sab teb chaws ntawd. Ces tus hlob Xaiv Tsab no mas yeej yog ib tug laus neeg coj lawv sawv daws hauv zos hauv thiab no na. Ces tus txiv tsev no thiaj li los mus caum tus hlob Xaiv Tsab no thiab thiaj los npaj phom ces los mus caum tau tus hlob Xaiv Tsab no ces lawv thiaj rov qab tuaj. Ua cas nkawd tuaj txog rau ntawm tus hneev nyuj qus uas nkawd ob niam txiv no txo nkawd ob lub nra rau ntawd, ua cas tuaj txog rau ntawm no tsis pom tus hneev nyuj qus lawm no na. Tus tsiaj no txooj kuv heev npaum li no txij ntua thaum uas nkawd niam txiv ntawd pom tag nrho, tus leej txiv rov qab los mus tsev xwb ces nws twb paub ces nws twb muab tus hneev xuab tsuag tsuag, muab tus hneev ntawd nim no zais kiag lawm ces tsis pom tus hneev li lawm ntag no na. Ob txiv tub uas hlob Xaiv Tsab thiab tus txiv tsev no nkawd tuaj txog rau ntawm qhov uas nkawd txo lub nra ntawd ces tus txiv tsev no yeej nco tau zoo zoo hais tias nws tso lub nra rau no ces tus hneev nyuj qus mas yeej pom tsuj hla kev no raws kwj ha nce toj rau pem lawm, tiam sis thaum hlob Xaiv Tsab nkawd tuaj txog ces tsis pom. Ces hlob Xaiv Tsab thiaj ntxhi rau tus txiv tsev no tias tsis ua cas, mus los nram teb tso, yuav npaj li cas los peb mam li npaj tuaj no xwb na. Ces lawv thiaj li rov qab los rau nram teb nram no. Hlob Xaiv Tsab nkawd ob txiv tub no thiaj rov qab nqis los rau nram teb nram no ces thiaj tuaj yaum cov uas nyob nram teb nram no ces muaj ob tug hluas. Ob tug hluas no mas yeej tseem muaj niam muaj txiv khov kho tiam sis nkawd caum uas hlob Xaiv Tsab lawv tuaj mus ua teb nram no xwb. Ces muaj ob tug hluas nrab neeg nyuam qhuav dhau nrab neeg nyob me ntsis thaj tsam li 31 32 xyoo nyob ntawd xwb thiab thiaj tuaj yaum tau ib tug txiv ntxawm yeej muaj hnub nyoog thawv thawv laus taws li hlob Xaiv Tsab lawm. Ces lawv tuaj ces muaj tsib leeg, ho tshuav ob tug kwv tij nyob nram teb nram no ua cov poj niam me nyuam luag. Ces lawv tsib leeg no lawv txawm tuaj mus caum tus nyuj qus no ntag no na. Tiam sis lawv yeej tsis hais tias lawv yuav tuaj caum tus nyuj qus no li, lawv tsuas hais tias yuav tuaj mus yos hav zoov no li uas txhua zaus xwb. Ces lawv teb txiav kiag kwj ha nce toj ntawm pem ces thiaj mam li mus tshwm kiag tus hneev nyuj qus puag pem hauv hav pem hla kiag ntawm lawv cov teb ntawd rau lawm pem sab nraum tsua dawb lawm tiag no na. Ces sawv daws thiaj li ua tiag caum tus hneev no tuaj mus. Lawv tuaj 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 ib hnub na, ntxeeg hlo ntawm uas sab nraum ntsia ntsoov rau lawv cov teb uas sab nraum ntoo tawg nraum no ntsia ntsoov rov qab rau sab nraum tsua dawb. Ces lawv tuaj txog ntua saum lub tuam laj roob saum no los yeej tsis cuag tus nyuj qus no li. Ces twb ntsia ntsoov rau sab tim tsua dawb tus hneev nyuj qus no ces yeej sawv daws, raws li sawv daws saib tus hneev nyuj no ces yeej to hauv ntsis rau puag tim uas tsua dawb tid lawm ntag no na. Ces tus yawg Xaiv Tsab no thiaj li hais rau lawv tias, Tus nyuj no mas li cas los nyob tim pob tsuas tid na. Ua li no, li cas raws tsis raws los twb raws tuaj lawm ces raws kom mus txog chaw li ntag. Ces hmo no sawv daws thiaj li pw ib hmos saum lub tuam laj roob saum no ces tag kis sawv ntxov tsees ces sawv daws thiaj rov qab raws tuaj mus. Sawv daws raws tau peb hnub ces tuaj los nkaus rau puag tim tsua dawb no na raws li tham. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau tim tsua dawb ces tuaj txog tim no mas niag pob zeb pob tsuas xwb, tsis pom tus hneev nyuj lawm, tiam sis yeej tuaj pom tus nyuj qus no mas yeej nyob sab tim no tshiab khi du lug ho tso quav tshiab khi xwb no na. Ces sawv daws muaj siab heev li. Ces hmo no ces tus yawg Xaiv Tsab no thiaj li hais rau lawv cov kwv tij uas tuaj ua ke ntawd tias li cas los tag kis mas peb pom xwb xwb na, yaj npaum yaj los tag kis mas ntsib xwb xwb li ntag. Ces hmo no ces txhob raws ua phov, txhob raws ntaus ntxhiab li ntag, txhob raws ua phov ze cheeb tsam no li tsam ces hnov ntxhiab ces sawv daws rov qab nqis rau hauv taw tsua, rov qab mus pw hauv nyuag qhov kom deb tsawv hauv tso tus tsiaj no thiaj tsis hnov peb ntxhiab na, tso tag kis yuav raws li cas los mam li raws, tag kis mas li cas los ntsib xwb xwb li ntag, tus yawg Xaiv Tsab no hais rau lawv. Ces hmo no ces lawv yeej tsis tau tuaj ntaus nrov rau sab pem pob tsuas pem no li, lawv cia li rov qab nqis los rau nram taw tsua uas twb rov qab lawm, rov qab los rau ib nyuag qhov tom nram tom no me ntsis lawm. Sawv daws rov qab los pw nram no ces ua li tham ntawd na. Tus nyuj qus no mas tej zaum yaj npaum yaj los yog peb niam txiv phim nyuj vais nyob rau sab pem tsua dawb no tua tus tsiaj no. Rau qhov tus tsiaj no mas yeej txawv puag thaum xub uas yawg Xaiv Tsab lawv tuaj mus pom tus hneev taw uas lawv paub tias yog tus nyuj qus no xwb, nws twb tuaj yeem zais tau nws tus hneev. Mas li cas los tus tsiaj no nws yuav tsum muaj tswv xwb xwb li ntag nws thiaj zais tau nws tus hneev li ntawd. Ces hmo no ces lawv tuaj mus pw ntawm lub nra ntawd, lawv rauv taws ua hmo noj ua cas lawv rauv kiag lawv lub cub tawg cig nto plaws xwb, ua cas ho pom ib lub cub tawg cig ntsa thuav puag tim pob tsuas tid tuaj thiab no na. Pom lub cub tawg, koj nyob sab tim no ntsia mas koj yeej pom cig daj li daj li puag tid, lub tid mas li cas los yog cub tawg li ntag no na. Ces sawv daws pom lub cub tawg tid ces cov hluas pheej ntsia ces yawg Xaiv Tsab thiab tus laus uas nrog yawg Xaiv Tsab lawv tuaj na, nkawd ob tug uas muaj hnub nyoog sib law liag no thiaj li muab cov hluas cem cem ua twj ywm txhob ntsia ntsia, kav tsij ua tsuag tsuag hmo noj tso pw xwb. Yuav ua cas lawv ua hmo tsuag tsuag noj tag nrho ces lawv tua kiag lawv lub cub tawg lawm. Ua cas lub cub tawg tid tuag kiag lawm thiab ntag no na. Tua kiag thooj txhij kiag nrog lawv lub cub tawg tim no lawm thiab ntag. Ces lawv txawm pw, ua twj ywm tsis ntsia lub cub tawg tid ces lawv txawm pw os. Cas lawv pw kiag tib pliag zoj xwb ces peb niam txiv phim nyuj vais no los muab ob tug hluas uas nrog lawv tuaj ntawd mooj na. Ob tug hluas no mas tsaug zog cuag tuag xwb ntag. Ces muab ob tug hluas ntawd mooj tag nrho xwb ces ob niam txiv peb niam txiv phim nyuj vais no los mus ua cua tshuab lawv, los mus ntsawj cov ntoo uas ntawm lawv pw ntawd mas nrov qev nrov fwj lawm xwb ho ua suab npua quaj nrov zib zeb saum cov ntsis ntoo saud xwb. Ces yawg Xaiv Tsab thiab tus txiv tsev uas pom tus hneev nyuj qus thaum tsis thawj ntawd thiab tus laus uas nrog yawg Xaiv Tsab nkawd lawv tuaj ntawd, lawv peb leeg no sawv zom zaws los ces ua cua tshuab cov ntsis ntoo saud mas nrov qev qev fij fwj xwb ho suab npua mas quaj thooj txhij nrog cov cua ntawd mas nrov zib zeb xwb ntag ces yog phim nyuj vais lauj. Ces yawg Xaiv Tsab thiaj li los mus ntsaub tsuag tsuag tau lub cub tawg ces tsis tau lawm, ob yawg tsam no phim nyuj vais hem peb lawm ntag, quaj nrov zib zeb no mam li cas los yog phim nyuj vais xwb. Ces yawg thiaj ntsaub tsuag tsuag tau lub cub tawg ntawd ces thiaj muab lawv lub raj dej nchuav tsuag tsuag pov tseg tag nrho thiaj tso kiag tau ib nyuag qhov zis rau hauv lub raj dej hauv ces thiaj muab rhaub kiag ib nyuag pliag ces lub raj zis ntawd npau du das tsw iab khoob tuaj ces lub suab ntawd mam li laug zus laug zus laug zus rov qab rau puag tim pob tsuas ces mam li rov qab ntsiag rau tid ces rov qab mus rau rauv taws pom cub tawg cig cig puag tid ces ntsiag to tiam sis ua cas lawv twb ua ri ruag ri ruag thiab cua daj cua dub hlob npaum li ntawd los ob tug hluas tsis hnov li ntag ces lawv mam li mus tsa ob tug hluas ntawd. Muab tsa muab diaj npaum li cas los tsis hnov. Lub caij nyoog ntawd mas sawv daws twb tsis tau muaj koob thiab tseem yog xuas khau npuaj qab xib taws xwb. Xuas khau npuaj npaum li cas los tsis hnov li ntag ces tsam no ces ntshe tsis khwv lawm lauj. Ntshe phim nyuj vais tom ob tug hluas no li lawm ntag. Ces thaum ntawd mas yawg Xaiv Tsab mas yawg muaj ib tug tau xob tooj na. Ces yawg Xaiv Tsab thiaj muab kiag tus tau xob tooj ntawd coj los tso kiag rau hauv ib lub tais, nchuav kiag qhov dej rau thiab muab tau ib co hmoov kua txob qhuav ntau ntau los mus do xyaw ces muab rau ob tug hluas no haus, rau qhov kawg tswv yim na, tsa npaum li cas los tsa tsis hnov lawm ces yawg Xaiv Tsab thiaj li muab kiag cov kua txob ntawd laub kiag rau ob tug hluas no haus tag nrho tib pliag zoj xwb ces nkawd thiaj li mam tham nrov qhej nto plaws ntawd ntshav tawm plaws ntag no na. Thaum ntawd ntshav tawm plaws ntawm qhov ncauj nrog lub suab txham ntawd ces nkawd mam li sawv tsees los ces cov laus thiaj li, yawg Xaiv Tsab thiab uas tus laus ntawd thiaj li muab ob tug hluas ntawd cem cem, ua cas nej yuav mus dab ntub loj tas npaum. Ces thaum ntawd ob tug hluas ntawd twb sab txaus lawm ces twb teb tsis tau li yawg Xaiv Tsab thiab yawg uas nim no tus laus ntawd ces tsuas yog muab nkawd cem cem xwb ces sawv los ces ib sij txham ib zaug ib sij txham ib zaug txham ib zaug no mas yog tsis tau ntshav mas zaum thib ob mas yeej tau txham, tej thaum mas txham ob zaug mas zaum thib peb mas yeej tau ntshav li ntag no na. Tiam sis ob tug hluas no qhov uas nkawd ua li no no mas qhov nkawd zoo li no mas ho tsis ntev no na. Nkawd tsuas yog txham kiag ib nyuag pliag, qhov uas txham txham heev es pheej tau ntshav ntawd mas tsuas yog txham kiag ib nyuag pliag thaum uas lawv sawv los tau thaj tsam li 1 xuab moos tawm ntawd ces ob tug hluas no thiaj pheej txham ntawd xwb. Tiam sis dhau ntawd los ces ho cia li tsis txham lawm no na, raws li tham na. Dhau ntawd los ces yav uas ib tag hmo dua los mus rau yav kaj ntug ntawd ces ho cia li tsis txham lawm ces tag kis sawv daws kuj xav hais tias ntshe yuav tsum ua li cas thiab no ces sawv daws thiaj rov qab mus raws nyuj qus tim teb tim ua pob tsuas tid. Ces lawv nyuam qhuav tuaj txog ntawm taw tsua uas txog ntawm qhov uas thaum thawj thawj hnub uas lawv tuaj txog es pom nyuj qus nyob tshiab khiv ntawd xwb ces peb niam txiv phim nyuj vais no twb los mus muab cov chaw nyuj qus no npas mas tsis paub hais. Nyuam qhuav tib hmo no xwb ces los muab cov pob zeb no npas phob xuav lawm xwb ntag. Tuaj mus ces koj yeej tsis paub hais tias tej cheeb tsam ntawd muaj tsiaj nyob li lawm. Ces lawv tuaj mus nrhiav tus nyuj qus no ntawm uas tsua dawb no tau ib tav su ntawd ces cia li tsis pom qab nrhiav tom ntej tom qab mus qhov los zoo li tsis muaj tsiaj nyob, mus qhov los tsis muaj tsiaj nyob li lawm ces zoo li phob xuav xwb ces tsis pom qab raws ces pob tsuas loj loj dav dav thiab ces lawv cia li kav liam thiaj li rov qab los mus tsev no na. Ces lawv los mus poob nthav nce nto plaws sab tim tsua dawb no, poob nthav rov qab rau sab nram uas ntsia ntsoov rau nram ntoo tawg nram lawv teb nrad. Yog taug kev los ceev ceev nqis hav los ces thaj tsam 3 xuab moos ces poob nthav rau nram teb ces lawv nyuam qhuav los tau li ib hnub ke ntawd thiab tag kis sawv ntxov ntawd los tau ib tav su ntawd xwb ces los poob nthav rau qhov no xwb ces ib tug hluas uas hnub hmo uas lawv pw puag nraum tiaj nram nraum tsua dawb es raug phim nyuj vais mooj ntawd, cia li txog txog siav tas zog tsis tau kev li lawm ntag. Ces cia li tus hluas no thiaj li thov kiag yawg Xaiv Tsab lawv kom uas so ib nyuag pliag ntawd ces sawv daws nyuam qhuav so tib nyuag pliag thaj tsam li, hais li ntawd ces ntshe thaj tsam 40 tawm nas this 30 tawm nas this nyob ntawd xwb no na. Ces tus hluas no cia li txham tsuag tsuag tau ob peb los ntshav ntawd xwb ces tuag kiag ntawm uas tiaj nram uas ntsia ntsoov rov qab rau sab nram ntoo tawg nram no ces tus hluas no cia li tuag kiag ntawm no twb los tsis tau txog nram teb no na. Ces thaum no ces sawv daws yeej paub zoo hais tias tej zaum yog phim nyuj vais tom li lawm ntag, yaj npaum yaj los yog phim nyuj vais lawm no ces sawv daws ntshai. Ces thiaj li muab tus hluas ntawd ev tsuag tsuag khiav los mus txog ntua nram teb. Ces nyuam qhuav los txog ntua nram teb no sawv daws nyuam qhuav npaj tsuag tsuag ua vij ua voog xwb, yuav ev tus hluas no rov qab los lawv pem zos xwb ces tus hluas thib ob ntawm ob tug hluas uas lawv tuaj mus pw tom nram tom uas tsua dawb tom no, ob tug hluas uas raug phim nyuj vais mooj no, tus hluas thib ob ntawd cia li txoj sia hawv huav ntawd, txoj sia nthawv nthav mob nthawv nthav tib nyuag pliag ntawd li 10 tawm nas this 30 nas this nyob ntawd xwb ces nim no ntuav ntshav nrov qhej li tus uas tuag ntawd thiab ces tib pliag zoj xwb ces tsis tau pa ces tuag kiag lawm thiab ntag. Ces lawv los poob nthav rau nram teb no xwb thiab ces ob tug hluas no tuag tas nrho ces ua cas lawv nyuam qhuav npaj ua vij ua voog ntawd thaum ntawd mas tshuav tus txiv tsev uas pom tus hneev nyuj qus thaum tsis thawj ntawd thiab tshuav tus yawg Xaiv Tsab no thiab tus laus ntawd lawv peb leeg los xwb ces lawv yeej ntshai. Ces yawg Xaiv Tsab thiaj muab kiag yawg rab taus xob tooj ntawd los mus ua tsuag tsuag tau ib nyuag qhov kua dej rau lawv haus tsuag tsuag ib leeg ib pas tag nrho xwb ces tib pliag zoj xwb ces cua nplawm ntws los ho ntuj dub nciab ntag. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces xob cia li tua ob teg muaj muaj ceem pem luag teb pem tag nrho xwb ces ua cas cia li hnov txham txham zoo li kauv tshe ntawd rov qab rau puag sab nraum tsua dawb lawm. Ces tib nyuag pliag ntawd xwb ces ntuj mam li rov qab kaj dua ces thaum ntawd ces hnub twb pib qaij twb yuav poob lawm ces sawv daws thiaj li muab ob tug hluas ntawd ev kiag los rau puag pem zos ces thaum lawv los txog pem zos pem no ces ob tug hluas no mas ib tug mas tsis luaj twg na, tiam sis ib tug mas yeej ua li hais ntawd, nws niam thiab txiv lawv mas yeej yog cov noj tau hais tau muaj nyiaj, mus qhov twg los mus nrov rig, khiav qhov twg khiav nrov rig, muaj phooj muaj ywg coob na. Ces ob tug hluas no mas qhov uas tuaj mus nrog caum cov kwv tij ua teb ntawm no mas tsuas yog nkawd coj nkawd cov poj niam me nyuam tuaj xwb, ho niam pog txiv yawg yeej tsis tuaj. Ces thaum no ces ib tug mas lawv kuj tsis hais li cas, tiam sis ib tug ces tus uas muaj nyiaj ces niam txiv tsis txaus siab rau cov kwv tij. Luag yeej tsis qhia kiag rau yus hais tias luag tsis txaus siab no los mas, tiam sis yam uas luag ua ntawd ces yeej qhia tau rau yus hais tias lawv tab tom tsis txaus siab rau peb tug kwv tij uas muaj hnub nyoog, peb tug kwv tij laus paub tab ntawd lawm no na. Rau qhov thaum lawv los txog tsev ces yeej qhia hais tias sawv daws tuaj mus tua nyuj qus sab nraum tsua dawb sab nraud ntag no. Ces thaum uas los tham qhia rau lawv cov nyob pem zos pem no, ces yim uas muaj nyiaj ntawd ces yeej xav, qhov no mas yog lawv xav na, lawv yeej tsis qhia rau cov laus uas lawv tuaj mus ua ke peb tug rov qab los ntawd, tiam sis lawv xav thiab lawv nrhiav pov thawj los mas lawv nrhiav hais tias yuav tsum yog peb tug laus no paub tab ces coj ob tug hluas no coj mus tua txi rau tus tim tswv tsua dawb ntawd li lawm, mas ob tug hluas no thiaj tuag, peb tug laus no thiaj tsis ua cas no na. Raws li cov uas lawv paub tab lawv tham thiab lawv ntsia tawm li ntawm yim Hmoob uas muaj nyiaj ntawd lawv ua na. Ces yim Hmoob muaj nyiaj no tsis txaus siab li ntag, thiaj li tso kiag lawv tus tub hlob uas yog tus hlob kiag ntawm tus tuag ntawd tuaj kiag mus rau nram zos Pub Thawj, nram zos Phaj Npaj nram no ces thiaj tuaj txhob txwm tuaj nug cov Pub Thawj nram no seb lawv puas muaj cov kwv tij uas paub. Rau qhov pab uas los ntawd los ces peb tug laus no yeej hais tias yog phim nyuj vais tom no. Ces yuav tuaj ntiav cov Pub Thawj uas paub ntawd tuaj mus saib seb puas yog li cov laus ntawd hais tiag no na. Ces tuaj txog rau nram zos Phaj Npaj nram no ces cov Pub Thawj nram no mas tsis paub. Ces thiaj tuaj ua tib zoo nrhiav nug cov Pub Thawj nram no tag ces thiaj muaj ib yim Pub Thawj uas nyob rau ntawm zos Phaj Thaub ntawd thiaj tias, Ub, yog cov ko xwb mas peb muaj ib tug hlob mas txawj heev li. Peb tus hlob ntawd mas neej los paub dab los paub li na. Cov zoo ces luag nyiam, ho cov phem ces luag yeej ntshai li ntag. Mus txog qhov twg ces cov neeg phem cov dab phem ces yeej tawm tag li, yeej nyob tsis tau ze li. Tiam sis peb tus hlob no mas nyob puag nram Moos lawm. Ces tus Pub Thawj no thiaj hais li no rau lawv tus tub hlob ntawd ces thiaj tias, Yog li ko ces txawm nyob nram Moos nyob qhov twg los tsam no ces tsuav kom paub xwb ces koj coj kuv kev tso es wb mus. No mas lub caij nyoog ntawd mas lawv hais tias nram Moos no mas yog nyob kiag rau sab Luam Phab Npas ntawd na. Lawv muab Luam Phab Npas no mas lawv muab hu ua nram Moos no, lub caij nyoog ntawd lawv nyob rau sab Phaj Npaj thiab Phaj Thaub ntawd no. Koj coj kuv kev tso wb mus tso, koj yuav yuav nyiaj npaum cas ces kuv muab ua koj nqi taw no. Ces thiaj nrog tus Pub Thawj ntawd sib tham ces teem ua peb choj ntiav tus Pub Thawj no coj tus tub hlob ntawd kev tuaj mus. Ces tus Pub Thawj no thiaj coj tus tub hlob ntawd kev tuaj ces thiaj mam tuaj nrhiav tau tus yawg Thaub uas Phoj Yis no. Tus yawg Phoj Yis no mas hais no na, thaum ub uas yug poob nthav los mus noj mis tau ib ob xyoos uas txawj noj mov ntawd xwb ces lawv yeej coj mus nrog hauj sam nyob. Nyob nrog hauj sam coo kuaj laus li 50 xyoo, yuav 60 xyoo tej no tus Phoj Yis no mam li tawm na. Ces thaum nws tawm los ces txawj khawv koob tas zog. Tus Phoj Yis no ua ua yam tsiaj phim nyuj vais no xwb ces tus Phoj Yis no mus txog xwb ces tus Phoj Yis no yeej tsis ntshai li ntag no na. Ces tus tub hlob no thiaj tuaj ua tib zoo piav tham qhia rau tus Phoj Yis no tag ces tus yawg Thaub Pub Thawj uas Phoj Yis no thiaj li hais tias, Yog li ko xwb mas tsis ntshai. Yog xav paub ces mus seb puas muaj li lawv uas cov uas coj koj tus kwv los xwb, yog tsis muaj no ces yog lawv dag xwb, ho yog muaj tiag no ces yeej yog lawv hais tiag. Tiam sis hais li no rau koj, kuv pab pab lub teb lub chaw los no mas kuv yeej yuav yuav me ntsis nqi los mus tiam kuv tej qhua tej na, mas yog mus los mus tiam sis mas kuv xav tau me ntsis nqi los tiam kuv cov qhua. Ces thiaj muab sib tham tau ces tus Hmoob no thiaj li muab kiag tau 12 choj na. Tus Hmoob no tuaj mas nws yeej ev nyiaj ntau, lawv yeej yog ib yim Hmoob muaj nyiaj ne. Ces thiaj muab kiag tau 12 choj ntiav kiag tus Phoj Yis no ces tus Phoj Yis no thiaj zoo siab hlo nrog lawv tuaj mus. tuaj txog ntua rau pem zos Phaj Npaj, tus phoj yim no twb tsis kam tuaj mus rau nram zos Phaj Thaub na. Tuaj txog pem zos Phaj Npaj ces tus pub thawj uas coj tus Hmoob no nws mam li rov qab nws los nram zos Phaj Thaub xwb ces lawv thiaj li sib tham ib hmos ntawd ces thiaj tias ua li no, yog li ces kom tus yawg Xaiv Tsab no thiab tus tub hlob thiab phoj yim lawv peb leeg rov qab tuaj no na. Rau qhov yog xav paub hais tias yog tiag los tsis tiag no ces yuav tsum coj tus phoj yim no mus kom txog qhov chaw ntawd seb zoo cas no ces yawg Xaiv Tsab mas thaum xub thawj lawv yuav tuaj ntawd mas lawv yeej tsis qhia rau yawg Xaiv Tsab hais tias lawv yuav tuaj nim no nrhiav qhov pov thawj seb puas yog lawv tus me nyuam ntawd puas yog phim nyuj vais tom tiag no na. Lawv tsuas hais rau yawg Xaiv Tsab tias kom thov yawg Xaiv Tsab pab coj lawv kev tso, lawv rov qab tuaj mus chim siab heev lawm tuaj mus tua tus phim nyuj vais ntawd xwb no na. Ces yawg Xaiv Tsab thiaj li coj lawv rov qab tuaj ces thiaj li tuaj tau ib hnub thiab ib tav su tuaj ceev ceev ces tuaj ib hnub thiab ib tav su tuaj poob nthav rau puag nraum yawg Xaiv Tsab lawv lub chaw ntag. Ces tuaj txog sab nraum no ces tus pub thawj no yeej hais rau yawg Xaiv Tsab thiab hais rau tus tub hlob nkawd tias ua no na, neb yuav noj dab tsi los ua, es tau nqaij tuaj lawm ces neb yuav noj ci noj ua li cas los ua ntag, ua li cas kom tus tsiaj ntawd tuaj ces ua ntag no na. Ces lawv tuaj txog ntua tab tom hnub qaij nrus rau tim npoo ntuj xwb ces lawv ua hmo tsuag tsuag noj tag ces tus pub thawj no los mus kauv tsuag tsuag tau yeej ntim tau ib hnab kua txob thiab ntim tau ib hnab luam yeeb, cov no luam yeeb nplooj uas luam yeeb kauv ntawd ces thiaj ntim tsuag tsuag tau, thiaj li muab cov uas luam yeeb ntawd los kauv tsuag tsuag tau ib pawg luam yeeb kua txob ib pawg luam yeeb nplooj. Ces tus yawg pub thawj no thiaj li hais rau yawg Xaiv Tsab thiab hais rau tus tub hlob ntawd hais tias ib pliag tsaus ntuj mas neb tua neb lub cub tawg ko na, tso neb mus pw pem uas nim no tsev pem os. Tus pub thawj no mas nws pua ib lub nyuag chaw kuj tsis dav dav pes tsawg rau nram hav zog nram no ces nws yeej pua ib lub phaj yeeb, ib lub phaj teeb hauv yeeb nram no ces rau lub cub tawg ntawm kiag ntawm tus pub thawj ntawd pem toj ntawm kis nruab nrab ntawm lub tsev thiab los nram tus pub thawj no ces tus pub thawj no kom ib pliag tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces kom nkawd tua nkawd lub cub tawg tso mus pw pem xwb no na, tsis pub nkawd rau nkawd lub cub tawg. Ces ib nyuag pliag zoj ntawd xwb ces tsaus ntuj kiag ces thiaj muab dej los tua tsuag tsuag nkawd lub cub tawg tag nrho ces tsuas tshuav tus pub thawj no lub phaj teeb tseem ntsa khuj khuav ciaj liab pluj pliv li lub teeb xeeb lawm xwb, twb tsis ciaj loj li lub teeb xeeb thiab. Tsuas phau hais tias koj muab ua hauj lwm tej ntawd ces kom txhob tsoo xyoob tsoo ntoo xwb no na, tsuas phau pom kev ua dog ua dig li no xwb. Ces ob tug uas pem tsev pem no tus tub hlob thiab tus yawg Xaiv Tsab no mas nkawd yeej pw nkawd lawm. Ua cas tib pliag zoj ntawd xwb, nkawd yeej tsis nco qab ceev faj dab tsi li ntag no na, yeej tsis muaj ib lub suab dab tsi tuaj li ntag, tiam sis ua cas tos nco ntawd xwb, hnov nrov qheb kiag ntawm lawv ua qab tsev kiag ntawd tuaj. Cia li txham nrov qheb tam sim ntawd kiag ntawm lawv lub qab tsev ntawd tuaj xwb ces tus yawg Xaiv Tsab no thiab tus yawg uas nim no phoj yim no thiab tus tub hlob no lawv peb leeg ntawd thiaj li tib tsaug ntsia rau nram qab tsev nrad ces tshwm plaws tib tug yawg thaum pub thawj laus taws li tus phoj yim no thiab ntag, kaus hniav liab ploog khuam raws ib lub hnab pub thawj los ntag no na. Ces yawg Xaiv Tsab thiab tus tub hlob no mas tus phoj yim yeej hais tias ib nyuag pliag neb tua neb lub cub tawg lawm mas neb txhob tham lus li ntag no na. Ces yawg Xaiv Tsab nkawd yeej tsis tham lus li ntag, tshwm plaws tus pub thawj no los ces tsuas hais tias koj los tshee kuv los tshee, rau qhov yeej tsis hnov tus pub thawj no taug kev los ne, tos nco ces cia li txham nrov qheb nram qab tsib taug ntawd xwb ne. Ces phoj yim, tus phoj yim no yeej paub, tus phoj yim no thiaj tias, Ub, kwv tij, koj los txog lawm sav? Los, los pem no haus yeeb tso. Ces tus pub thawj nrad twb paub tus yawg phoj yim no ua ntej lawm no na, ua li hais tus phoj yim no mas yeej yog ib tug pub thawj txawv txawv tej khawv koob no ces neeg los paub dab los yeej paub ces tus pub thawj nrad thiaj li hais kiag rau tus phoj yim tias, Ub, koj tuaj thiab sav phoj yim? Ces tus phoj yim ntawd thiaj tias, Tuaj kawg, los, los pem no los haus yeeb, koj los txog lawm ces los haus yeeb no ces tus pub thawj ntawd thiaj li nce kiag los pem no ces cia li los nrog tus phoj yim no haus yeeb no na. Nce kiag los pem no ces tus phoj yim no ntaus kiag tau ib kab ces kiag cwb kiag rau tus pub thawj ntawd ces, Koj haus ua ntej. Cwb kiag rau tus pub thawj ntawd nqus tsuag tsuag ob peb pas tag nrho ces tus phoj yim no nqus rov qab ntaus tsuag tsuag ib kab, tus phoj yim no haus tsuag tsuag tag nrho ces nkawd haus cov yeeb dub ntawd haus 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 ib pliag ntev loo ces tus phoj yim no thiaj tias, Haus kab no haus cov no ntau lawm ces tso tseg li no tso, wb mus haus lwm cov. Nkawd thiaj li muab kiag cov yeeb dub ntawd tso plhuav tseg ces tus phoj yim no thiaj muab kiag tau ob pawg luam yeeb na, ib pawg mas yog kauv cov luam yeeb nplooj, ho ib pawg no mas yog kauv cov kua txob xwb os. Ces tus phoj yim no thiaj khawb nkaus tau ib tug luam yeeb uas kauv cov luam yeeb nplooj ntawd, ces tus phoj yim no thiaj tias, Pov tag koj haus ua ntej lawm ces tsam no na, tsam no kuv tuaj kab ua ntej tso ib nyuag pliag ces koj mam li rov qab tuaj kab ua ntej, tseem tshuav ntau kab no na. Ces tus yawg uas phoj yim no txawm hais li no rau tus pov thawj ntawd ces thiaj tias, Ua li. Phoj yim thiaj li zes kiag ib tug luam yeeb ntawd ces nqus tsuj tsuag nqus tsuj tsuag tas nrho ces thiaj zes kiag ib tug rau tus pov thawj ntawd nqus tsuj tsuag nqus tsuj tsuag tas nrho thiab. Ob niag sib lwv haus luam yeeb ob peb pas ob peb kab ob peb kab ntawd tag nrho ces pib kiag rau cov luam yeeb uas qhwv cov kua txob. Phoj yim thiaj li khaws nkaus tau ib tug luam yeeb qhwv cov kua txob, tus luam yeeb no mas qhwv tau ib tug luaj nkaus tus ntev tes xoo ntev nkaus li yuav luag ntev li ib dos ntawd, thiaj li muab cev kiag rau tus yawg thaub uas pov thawj tus phim nyuj vais no. Pov tag kuv tuaj kab ua ntej lawm ces tsam no koj tuaj kab ua ntej tso ib pliag kuv mam li ho rov qab tuaj kab ua ntej, tseem tshuav ntau kab no ces cwb kiag rau tus phim nyuj vais ntawd qhov ncauj ces tus phim nyuj vais ntawd npuav nkaus ces phoj yim zes kiag nram no ci liab ploog tuaj ces tus phim nyuj vais ntawd txham nrov qhe tam sim. Ces thaum ntawd mas ob tug tus yawg Xaiv Tsab no thiab tus tub hlob nkawd nyob pem no mas nkawd yeej pom yeej tseem lub phaj teeb ntawd yeej tseem cig ntsab thuav no na. Ces tus phoj yim tus uas yawg thaub phim nyuj vais no thaum haus kiag tau tus luam yeeb ntawd kiag es txham nrov qhe ntawd xwb ces tus phim nyuj vais no teb laj nrig tuaj rau phoj yim ntag. Tib laj nrig tuaj rau phoj yim ho dhia rhees tuaj mus khawm nkaus phoj yim ces ob tug uas nyob sab tim no ntsia ces tus phim nyuj vais ntawd tsis yog tus neeg qub los ho yog teb ceg plaub ntxhov txoog xwb no na. Tus tsiaj mas tib tug tseem luaj li tus neeg xwb tiam sis tib ceg plaub ntxhov txoog xwb tsis paub xyov yog tus tsiaj thooj li cas li khwb nkaus tus yawg phoj yim ntawd ces pom tus phoj yim ntawd rho hlo riam ntawm nws duav los ces teb nplho riag hauv no tuaj mus ces tam sim ntawd ces ob tug sib do ntawm uas lub phaj teeb ntawd ces teb lub phaj teeb ntxeev hlo lub phaj teeb tuag kiag lawm ces hnov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rib ruaj ib cheeb tsam ntawd rau puag hauv kwj ha lawm xwb. Ces dhau plaws thaum lub phaj teeb tuag kiag ntawd ces ob tug sab tim no tsis pom na. Ces tsuas hnov nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rau hauv kwj ha xwb ces tib pliag zoj ces ntsiag zoj rau hauv. Ces ub tsis paub xyov phoj yim tuag lawm los xyov tus phim nyuj vais ntawd tuag los xyov yog ob leeg tuag tas li lawm lauj. Ob tug saum no ces tshee nkuj nkawm yeej tsis tau luag rau lub cub tawg li na. Thaum uas nruab hnub ntawd ces phoj yim yeej qhia zoo zoo rau nkawd hais tias zoo li cas los kom nkawd txhob rau lub cub tawg no ces yeej tsis tau luag rau lub cub tawg lawm ces ib pliag ntev loo lauj, ib pliag lub suab ntawd twb ntsiag ntev loo ces mam hnov nce rhuj rhuaj rhuj rhuaj nrad los ces ob niag mas ntshai tsis ntshai, tuav rawv phom taws ntshis rau nram uas qhov uas hnov nce rhuj rhuaj rhuj rhuaj nrad los xwb ces ib nyuag pliag ces mam li pom phoj yim taws tau ib teg tsau ntsa khuj khuav nrad los txog ces phoj yim thiaj mam los hais rau nkawd tias, Tsis muaj dab tsi lawm, tsam no ces neb rauv tau taws lawm ces thiaj cwb tau phoj yim niag tsau ntawd rau nkawd ces nkawd thiaj rauv tsuag tsuag tau ib lub cub tawg. Ces nkawd yeej tsis tau nug phoj yim dab tsi li. Ces lawv thiaj pw ib hmos tag kis kaj ntug ntawd ces phoj yim thiaj li coj nkawd los mus saib ces los mus txog nram kwj ha nram no ces tuag tib tug dais li hais ntawd ntag no na. Tus dais no mas hauv siab liab ploog xwb tuag khwb rwg ntxiv nram no. Ntawm tus tsiaj no lub duav mas phoj yim muab nkoog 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 ntsoog tag li ntawm uas sab duav sab ntsaj plab ntawd los rau pem lub qhov tso. Phoj yim muab nkoog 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 ntsoog tag li ces phoj yim thiaj tias, Tus pub thawj no mas nej pom mas yog tus no lawm. Txawm hais li no rau uas qhia li no rau tus yawg Xaiv Tsab no thiab hais rau tus tub hlob no xwb ces lawv hla dhau los lawm. Ces lawv los mus txog rau puag nraum zos lawv yeej tsis qhia rau tus yawg Xaiv Tsab no hais tias lawv tuaj mas yog lawv tuaj nrhiav pov thawj no. Lawv los txog rau nraum zos nraum no ces thiaj li los ua tib zoo tham qhia rau lawv yim Hmoob no tias, Yog muaj tiag li yawg Xaiv Tsab lawv hais no na. Yog phim nyuj vais tiag, tsis yog lawv coj lawv tus me nyuam tuaj tua txiv dab, ho yog phim nyuj vais tiag no ces yeej puav leej coj tus tub hlob mus tib si ces tus tub hlob yeej los nrog tus pov thawj no ua pov thawj tib si ces lawv thiaj li tso yawg Xaiv Tsab lawv tseg lawm no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es zoo siab nej sawv daws tseem los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab ua tsaug rau nej cov uas nrog kuv mloog puag thaum hauv paus los txog rau thaum xaus no. Es hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Muaj sij hawm muaj caij nyoog npaj tau lwm zaj mam li ho rov qab los tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke rau lwm lub sij hawm dua. Ua tsaug rau nej sawv daws.